Suasana kantin saat itu memang sangat mengerikan, tapi langkah kakiku terus mengikuti Pak Lehman yang sudah mulai duduk di salah satu tempat. "Khairul, kamu kenapa?" Pak Lehman beranjak dari tempat duduknya dan menarik aku untuk duduk juga. "Aku ada pesta." "Siapa ya, Pak?" Pak Lehman memutuskan pandangannya, mengikuti telunjukku mengarah ke orang-orang tadi. Wajahnya terlihat bingung, tapi dia menjawab hal yang sama yang aku pikirkan. Pesta ulang tahun. "Khairul, kamu mungkin harus banyak istirahat." Pak Lehman menepuk pundakku dan memberikan secari kertas. "Baca," pintanya. "Surat cuti." Pak Lehman menganggukkan dan memberikan pulpen. Tanda tangan